Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv, thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Ntawm no kuv ho yuav los tham ib txoj neej neeg los yog dab neeg sab sij huam. Txoj neej neeg ntawm no kuj yog hais tias ib tug hlob nws muab piav tham qhia rau kuv, kom kuv ho muab tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Mas txoj neej neeg ntawm no kuj yog yuav los tham txog ib khub nkauj nraug uas yog sib hlub tshaj plaws, uas yog tshwm sim nyob rau hauv lawv tus hlob hauv lawv lub zos kiag ntag, uas kuj yog hais tias yog ib qho xwm txheej uas txaus ntshai heev kawg thiab. Tom qab uas tus hluas nraug nws tau tuag tso tus hluas nkauj tseg, tus hluas nraug ua dab rov qab los nrhiav tus hluas nkauj mas kuj yog ib qho uas txaus ntshai heev thiab no na. Ces nyob rau puag thaum ntawd kuj yog kuj muaj ib lub zos, nyob rau hauv lub zos hauv kuj yog hais tias muaj ib nkawm nkauj nraug uas yog sib hlub heev li. Nkawm nkauj nraug ntawm no tus hluas nraug nws lub npe hu ua Kim, ho tus hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj Sua. Nkauj Sua thiab Kim nkawd yog ib khub nkauj nraug uas sib paub los tau ntev nyiaj ntau xyoo, uas yog hais tias twb tau li ob xyoo peb xyoo lawm ntag. Muaj ib hnub Kim thiab Nkauj Sua nkawd tau mus ua teb pem Kim lawv daim teb. Hnub ntawd Kim thiab Nkauj Sua nkawd tau ua teb ib hnub. Thaum yav tav su dua ntawd nkawd thiaj li tau los noj su. Thaum nkawd los noj su kuj yog hais tias hnub ntawd Kim nkawd kuj npaj tsis tau dab tsi mus noj su thiab. Kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi noj li ntag, kuj yog Kim lawv npaj tau ib txhia qhiav thiab nrog rau ib txhia kua txob ntsev xwb. Thaum nkawd noj noj su ntawd, Kim xav xav ces Kim txawm hais rau Nkauj Sua tias, Nkauj Sua, lub neej zoo li kuv no noj mov ntxuag kua txob ntsev no xwb, es yog lwm hnub koj yuav los tau kuv, es koj puas yuav hlub thiab nrog kuv nyob mus tas ib txhiab ib txhis os? Thaum ntawd Nkauj Sua thiaj teb rau Kim hais tias, Koj hais dab tsi li ko? Tsuas yog hais tias lub neej no muaj koj nrog kuv nyob xwb, thiab ib qho ntxiv tsuas yog hais tias koj hlub hlub kuv xwb ces txawm yuav noj qab noj tsuag los tsuas yog koj nrog kuv nyob mus tas ib txhis xwb ces kuv yeej yuav nrog koj nyob mus ib txhiab ib txhis xwb os Kim. Lub sij hawm ntawd kuj yog hais tias Nkauj Sua hais li no kuj ua rau Kim zoo siab kawg nkaus. Tom qab uas nkawd noj su tag ntawd nkawd thiaj li tau mus ua teb. Nkawd twb ua teb los txog thaum yav yuav tsaus ntuj, ces nkawd thiaj li ua ke rov qab los mus tsev. Thaum nkawd los txog nram zos no xwb ces kuj yog hais tias nkawd sib ncaim kuj yog nyias yuav mus nyias vaj nyias tsev thiab. Ces txawm nyob nyob los tau li ob peb lub hlis ntawd xwb, ua cas tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm uas Kim nrog nyob ntawd, ua cas txawm tus txiv ntxawm txawm cia li mob mob lawm. Mob mob ces sab sab ces tsis txawj zoo li thiab lauj. Ces kuj yog hais tias sab kawg nkaus li na. Kwv tij neej tsa mas kuj tuaj saib coob kawg nkaus li. Nyob rau hmo ntawd kiag xwb ces kuj yog hais tias Kim tus txiv ntxawm ntawd nws mob hnyav dhau lawm ces nws kuj tau tag lub neej txoj sia rau hmo ntawd thiab. Kuj yog ib qho ua rau hais tias Kim lawv kuj yog tu siab kawg nkaus li. Ces thaum hais tias Kim tus txiv ntxawm ntawd tau tag lub neej txoj sia ces kuj yog tshuav tus niam ntxawm lawm xwb lauj, uas kuj yog hais tias yuav tsis muaj leej twg los tuav tus niam ntxawm lub neej lawm thiab. Ces thaum no kuj yog hais tias tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm uas Kim nrog nyob ntawd lub neej los kuj yog zoo, kuj zoo xwm teb xwm txhaw thiab ces thaum no ces lawv cov kwv tij uas yog Kim lawv cov kwv tij ntawd thiaj tau muab sab laj hais tias thaum no tsis muaj leej twg los tuav niam ntxawm lub neej lawm ces kuj tab tom Tub Kim uas yog tsis tau muaj poj muaj sev, es cia li muab Tub Kim txis rau Tub Kim tus niam ntxawm ntawd xwb ntag. Ces thaum no ces lawv txawm muab Tub Kim tus txiv ntxawm ntawd ua dab ua qhua tsuag tsuag xwb ces txawm muab coj mus pov tseg lawm na. Ces tom qab no lawv thiaj li los hais txog ntawm qhov yuav muab Kim lawv tus niam ntxawm ntawd coj los txis rau Tub Kim. Kuj yog hais tias lawv los tham, kuj yog hais tias tham nyuaj kawg nkaus, Vim rau qhov hais tias Tub Kim nws yeej tsis yeem li ntag. Vim rau qhov hais tias Tub Kim nws twb muaj Nkauj Sua lawm, lawv hais npaum li cas los kuj yog hais tias Tub Kim kuj tsis yeem kiag. Tub Kim nws thiaj tau hais rau lawv hais tias, kuv saib txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tam li yog kuv niam kuv txiv xwb, kuv yuav tsis kam los yog yuav tsis pom zoo ua ib yam li nej hais. Thaum ntawd ces Tub Kim tus hlob thiaj hais rau Tub Kim hais tias, me Tub Kim na, kuv yog koj hlob, kuv hais li no rau koj, vim rau qhov hais tias koj lub neej txom txom nyem ne, koj niam koj txiv lawv tau tso koj tseg thaum me me lawm ne. Yog li no mas koj yuav tsum yuav koj niam ntxawm xwb, vim rau qhov koj txiv ntxawm nkawd lub neej los kuj zoo lawm thiab na. Yog koj tsis kam yuav koj niam ntxawm es koj yuav muaj nyiaj qhov twg mus yuav poj niam rau koj? Koj hlob los kuj yog ib tug neeg txom txom nyem thiab na, yuav ua cas muaj nyiaj mus yuav poj niam rau koj? Mas yog li no mas peb cov kwv tij twb sib tham tag lawm, koj yuav tsum yuav koj niam ntxawm xwb na. Thaum no ces Tub Kim kuj ua tsis tau li cas thiab lauj. Thaum ntawd ces Tub Kim tus phooj ywg kuj nyob ntawd thiab, nws saib ub tsis khw lawm lauj, nws thiaj li tau tawm plaws khiav khiav tuaj tom Nkauj Sua na has. Kuj tom thawj hais tias hnub ntawd Nkauj Sua lawv kuj nyob tsev thiab. Ces tag kis ntawd ces Nkauj Sua thiaj li tab tom tawm tuaj mus tsuav zaub npuas sab nraum mos kaum tsev. Ces Kim tus phooj ywg ntawd nws thiaj li khiav khiav tuaj txog ntua ntawd na kuj yog pom Nkauj Sua nyob ntawd thiab. Nws thiaj hais rau Nkauj Sua tias, koj tseem qab qab siab tsuav zaub npuas dab tsi na? Tam sim no ces koj tus hlub yog Kim ntawd ces lawv twb yuav muab tsis tau Kim lawv tus niam ntxawm os. Thaum no Nkauj Sua thiaj hais tias, koj hais dag los hais tiag na Lwb? Mas Kim tus npawg ntawd mas lub npe hu ua Lwb no. Ces Lwb thiaj hais tias, hais dag hais tiag, koj tsis ntseeg koj kuj mus saib tom lawv tsev mas. Tam sim no ces Tub Kim ces tab tom nyuaj siab tom tsev tod ntag hos. Thaum ntawd ces Nkauj Sua thiaj li tso plhuav riam ho sawv tsees khiav khiav mus tom uas yog tias Kim lawv tsev lawm xwb. Ces nyob rau tom Kim lawv tsev tod ces kuj yog Kim txiv ntxawm rov qab hais rau Kim hais tias, Tub Kim na, yog hais tias koj tseem pom hais tias kuv yog koj hlob ces koj cia yuav peb cov ua kwv ua tij no hais xwb na, koj tsis tas yuav hais ntau ntau li. Yog hais tias peb hais koj tsis mloog na, seb koj yuav mus nyob qhov twg, los yog tias koj yuav mus txiav xeem. Yog tias peb hais koj tsis yuav ces koj yuav mus qhov twg los peb tsis hais koj li lawm na, peb tsis suav koj yog peb me tub me nyuam li los. Ces thaum no lauj, lawv cov hais tej lus no tuaj twm twm Kim xwb lauj. Ces kuj yog Kim teb tsis tau ib lo li cas rau lawv cov kwv tij ntawd thiab. Ces tam sim ntawd kiag xwb ces kuj yog hais tias hnov Nkauj Sua lub suab hu hu Kim rau nraum zoov ces Kim kuj hnov dheev hais tias yog Nkauj Sua tuaj ces Kim thiaj tawm plaws mus rau nraum zoov. Ces kuj yog tawm plaws mus txog ntua nraud no has kuj yog hais tias yog Nkauj Sua tiag. Ces Nkauj Sua thiaj khiav khiav los tom Kim thiaj hais rau Kim hais tias, puas yog hais tias kuv hnov Lwb hais tias lawv yuav muab koj tsis rau koj niam tij no puas yog tiag? Kim thiaj hais tias yog kawg, tiam sis mas koj tsis txhob poob siab, kuv yeej yuav tsis kam yuav kiag li. Thaum ntawd kiag xwb ces Kim lawv tus hlob thiaj li tawm plaws tuaj hais rau Nkauj Sua tias, hais rau koj na me ntxhais na, kuv yeej yuav muab Tub Kim yuav yuav rau Kim tus niam ntxawm lawm xwb na. Mas li no kuv hais rau koj, txawm koj yuav hlub Kim npaum li cas los kuv yeej tsis pub neb sib yuav na. Mas koj cia li mus tsev, mas peb yuav sib tham hais txog ntawm qhov yuav muab Kim nkawd sib txis los ua niam txiv, mas koj tsis txhob tuaj tuaj ntawm no na, tsam ib pliag muaj plaub muaj ntug os. Thaum ntawd ces Kim tus hlob hais li ntawd rau Nkauj Sua ces kuj yog tias Nkauj Sua quaj kawg nkaus. Nkauj Sua thiaj li rov qab khiav mus tsev lawm na, kuj yog hais tias Kim kuj hais tsis tau ib lo lus li cas rau Nkauj Sua li. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuj yog hais tias lawv tham tham ib hmo nkaus lauj. Ces thaum no ces lawv tseem muab Kim txis rau Kim tus niam ntxawm tiag na lauj. Ces ub yuav Kim tau yuav Kim tus niam ntxawm lawm tiag lauj. Ces Kim twb yuav tau Kim tus niam ntxawm los tau li peb hmo lawm na, los yog peb tag kis ces kuj yog hais tias Kim nyuaj siab tshaj plaws thiab nco Nkauj Sua nkaus xwb na. Ces muaj ib hnub ces Kim thiaj li tau hais rau Kim tus npawg Lwb hais tias kom Lwb mus hais rau Nkauj Sua es kom nkawd tuaj sib teem nyob rau pem Kim lawv daim teb uas Kim thiab Nkauj Sua nkawd niaj hnub mus ua teb ua ke pem es Kim muaj lus yuav nrog Nkauj Sua tham. No ces hnub ntawd Kim tus npawg Lwb thiaj li tau mus hais Nkauj Sua ces hmo ntawd tag kis kaj ntug ces hnub ntawd nkawd thiaj li tau mus sib ntsib pem teb os. Ces thaum nkawd tuaj txog ces kuj yog hais tias sib nco thiab sib kawg quaj nkaus xwb. Kim thiaj hais rau Nkauj Sua tias, wb sib hlub tag npaum li no es wb twb tsis sib tau lawm es yuav ua li cas? Thaum ntawd ces Nkauj Sua tsuas yog hais tias quaj tas zaj tas zog yeej hais tsis tau ib los dab tsi li. Kim thiaj hais rau Nkauj Sua tias, tam sim no wb sib hlub tag npaum no lawm tsuas tshuav los yog hais tias muaj ib txoj hauv kev lawm xwb, uas yog hais tias wb ob leeg muab wb txoj sia txov tso hauv lub ntiaj teb no tseg, es wb mam mus sib hlub nyob rau hauv nruab dab, seb Nkauj Sua puas kam ua yam Kim hais. Thaum no ces Nkauj Sua thiaj xav xav ntsia ntsia Kim tag, Nkauj Sua thiaj hais tias, txawm hais tias yuav mus nyob qhov twg los tsuas yog hais tias Kim tsis txhob dag Nkauj Sua thiab hlub Nkauj Sua ib leeg xwb. Txawm yuav ciaj yuav tuag los Nkauj Sua yeej yuav hlub Kim los yog nrog Kim mus xwb ntag. Hnub ntawd nkawd txawm sib tham li ntawd ces Kim thiaj hais tias cia tag kis thiab es kom nkawd rov qab tuaj rau pem tsev teb no, es nkawd mam nce mus pem lub roob tsua uas yog nyob ntawm Kim daim teb ntsia mus rau phab lub tsua tim tid, mas kuj yog ua ib lub tsua uas loj kawg nkaus thiab na. Lub tsua ntawd ces kuj yog lub tsua uas thaum ub Kim thiab Nkauj Sua nkawd niaj hnub nce mus ua si nuam yaj saib roob hav uas yog ib qho chaw uas zoo nkauj kawg nkaus. Thaum nkawd hais tas li no ces nkawd thiaj rov qab los mus tsev ces kaj ntug tag kis xwb os, ces Kim thiaj tau hais rau Kim poj niam los yog Kim tus niam ntxawm hais tias hnub no es kom nws nyob es Kim rov qab mus pem teb lawm. Ces kaj ntug tag kis ntawd ces Kim thiaj tau ev khoom npaj zoj zeeg ces rov qab tuaj pem teb no. Ces hnub ntawd ces Nkauj Sua kuj tuaj pem pem thiab ces nkawd tuaj sib ntsib pem dua. Ces nkawd thiaj li tau taug kev ua ke tuaj mus rau saum lub roob tsua uas yog lub tsua nyob ntawm Kim daim teb ntsia ntsoov sab tid ntag. Thaum nkawd nce tuaj txog saum lub tsua saud ces Kim nws thiaj li tau thau rau lub ntsis kuab taw hnyuv na, ces thiaj muab peb lub faib rau Nkauj Sua ho peb lub rau Kim. Ces thaum ntawd Kim thiaj hais rau Nkauj Sua tias, Nkauj Sua, wb sib hlub tag npaum li no, yog li no cia kuv muab ib nkawm kub nplhaib no rau wb coj, es thaum wb tau tuag mus lawm, es wb mus txog hauv nruab dab es wb thiaj sib nrhiav tau na. Thaum ntawd ces Kim thiaj thau tau ib nkawm kub nplhaib uas kuj yog zoo nkauj kawg nkaus. Ces Kim thiaj muab ib lub rau Nkauj Sua coj ho Nkauj Sua thiaj li muab ib lub rau Kim coj. Ces Kim thiaj hais tias, Zaum no wb sib hlub los wb tsis sib tau lawm ces cia txiv sim siab muab wb txoj sia txov rau ntawm lub roob tsua no, es wb thiaj li yuav sib hlub nyob ua ke mus tas ib txhiab ib txhis os. Thaum ntawd ces Nkauj Sua thiaj hais rau Kim hais tias, Kim, txij hnub no mus koj yog kuv tus lawm na, mas wb mus txog hauv nruab dab ces koj yuav tsum nco qab ntsoov los nrhiav kuv thiab tos kuv os. Thaum no ces nkawd txawm xav tau tej lub tswv yim phem phem li no lauj. Ces Kim ces Kim tseem muab kiag Kim peb lub ntsis noj kiag lawm, ces Kim tseem muab zom tsuag tsuag zom tsuag tsuag na, ces Kim muab nqos kiag li na. Ho tshuav Nkauj Sua peb lub ces Nkauj Sua tseem tsis tau noj, Nkauj Sua ces tsuas yog tias quaj tas zaj tas zog xwb ntag. Ces nyob rau thaum tag kis ntawd ces thaum Nkauj Sua tias Nkauj Sua yuav tuaj mus pem teb no ces Nkauj Sua niam twb saib ua cas Nkauj Sua coj muaj ntsis txawv os. Ces Nkauj Sua niam, thaum uas Nkauj Sua tuaj lawm ces Nkauj Sua niam nws thiaj li xav xav ib pliag ces nws thiaj hais tias, Pab, ua cas tag kis no me ntxhais yuav coj txawv ua luaj? Ces Nkauj Sua niam thiaj li tau raws Nkauj Sua qab tuaj na. Ces thaum uas nkawd twb nyob saum roob noj tshuaj ntawd ces Nkauj Sua niam twb tuaj yuav txog lawm thiab os. Ces thaum Kim muab kiag cov tshuaj noj zom tsuag tsuag nqos kiag ntawd ces Nkauj Sua niam txawm tuaj tuaj no pom Nkauj Sua thiab Kim nkawd nyob nram tw roob nrad lauj. Ces Nkauj Sua niam txawm saib saib na ua cas yog nkawd noj tshuaj lauj. Ces Nkauj Sua niam thiaj li tau khiav ceev ceev tuaj kiag nram no na, tuaj vuag kiag cov tshuaj uas Nkauj Sua tab tom yuav muab noj na. Ces muab kiag cov tshuaj ntawd vuag tau kiag ces muab tib cuam kiag rau hauv qab tsuas na, ces Nkauj Sua niam ces thiaj tau tuav nkaus Nkauj Sua sab tes ces tas mav rub hais tias, Ua cas es koj es tuaj tsis txim txiaj es yuav tuaj ua tej dab tsi li no? Mus tsev no. Ces Nkauj Sua niam ces tsuas yog tas mav rub Nkauj Sua xwb na. Ho thaum no ces Kim los kuj yog hais tias tsuas yog tau hais tias quaj quaj ntsia xwb, kuj ua tsis tau li cas, tsuas yog tau hais tias hu hu Nkauj Sua lub npe xwb. Ces thaum no ces Nkauj Sua niam ces tas mav rub Nkauj Sua xwb lauj, ces Nkauj Sua ces tsuas yog hais tias hu tuav rawv Kim lub npe xwb. Ces thaum no ces tsuas yog hais tias Kim maj mam caum Nkauj Sua nkawd los xwb na, ho Nkauj Sua niam ces yeej yog tas mav rub Nkauj Sua xwb ntag, yeej tsis pub kom Nkauj Sua nrog Kim thiab noj tau cov tshuaj ntawd kiag li. Ces thaum no ces lawv twb sib peem sib peem sib rub los ti nram Kim lawv daim teb lawm os. Ces thaum no ces uas yog hais tias Kim twb qaug qaug tshuaj heev lawm na, cov tshuaj Kim noj mus ces Kim twb huam huam ces Kim twb los tib tug niag qaib doj qaib de twb tsis muaj zog li na. Ces los txog nram teb no ces Kim thiaj tau los ntog nram teb no ces Kim txawm li tsaus muag lawm lauj, los yog tias noj tshuaj ces cov tshuaj huam dhau na. Cov tshuaj huam dhau lawm ces Kim thiaj tau ntog nram Kim daim teb no. Mas Nkauj Sua mas yog Nkauj Sua niam muab Nkauj Sua coj los txog nram tsev na. Ces thaum coj Nkauj Sua los ti nram tsev ces Nkauj Sua niam thiaj tau qhia tej xwm txheej no rau Nkauj Sua txiv ces kuj yog Nkauj Sua txiv mas npau taws kawg nkaus thiab. Nws thiaj li muab Nkauj Sua kaw kiag rau hauv txaj ces muab xauv kiag na tsis pub Nkauj Sua tawm mus qhov twg li. Ces kuj yog hais tias Nkauj Sua ces tsuas yog tau lub quaj quaj cia xwb, ho Kim ces ua yuav Kim tsuas tuag rau pem teb lawm lauj. Thaum no ces twb yog hais tias thaum uas yav tsaus ntuj dua ntawd ces ua cas Kim tus poj niam los yog Kim niam ntxawm ntawd tsuas tos tos ua cas tsis pom Kim los na. Twb tav caij li yog 9 moos rau 10 moos ua cas tsis pom Kim los lauj. Ces nws txawm txhawj tias ua cas Kim mus pem teb xwb yuav los lig tag npaum. Ces nws thiaj tau tawm tuaj mus pem Kim lawv tus hlob ces hais rau hlob tias ua cas Kim hnub no Kim me tub Kim mus teb ua cas tsis pom Kim los li. Ces thaum no ces lawv kuj yog tias lawv txawm txhawj thiab ntag lauj, tias tsam ib pliag yog tub Kim mus ua tej yam dab tsi tsis zoo lawm. Ces lawv thiaj hais tias tsis pom qab mus ces kuj yog mus noog tub Kim tus npawg Lwb tos seb tub Kim tus npawg Lwb ntawd puas pom tub Kim. Thaum no ces lawv thiaj li txib ob tug neeg mus hu npawg Lwb tuaj lauj. Ces npawg Lwb tuaj txog ces kuj yog tias Kim hlob kuj hais rau npawg Lwb ua tawv tsawv rau npawg Lwb thiab ntag. Ces thaum no ces npawg Lwb kuj ntshai thiab ua tsis tau li cas ces nws thiaj tau qhia hais tias tub Kim thiab Nkauj Sua nkawd sib teem mus sib ntsib pem lub pob tsuas uas yog pem Kim lawv daim teb pem no ces kuj yog lawv tias poob siab thaum hnov. Thaum lawv hnov tub Lwb hais no ces kuj yog hais tias lawv poob siab loj kawg, lawv yeej xav hauv siab tib yam hais tias yog tub Kim thiab Nkauj Sua nkawd mus rau pem lub roob pem ces yeej yog nkawd mus ua tej yam tsis zoo lawm xwb ntag. Ces thaum ntawd ces kuj yog tias tsaus ntuj lawm thiab, ces thiaj hais tias cia tag kis coj lawv mam sawv daws mus nrhiav seb puas pom tub Kim thiab Nkauj Sua nkawd nyob pem teb li cas. Ces nyob rau hmo ntawd kaj ntug tag kis ces lawv thiaj li maj ntxov ntxov mus rau pem teb na has ub yuj. Thaum lawv mus txog pem teb xwb ces ua cas pom tub Kim lub cev los pw tib tug cog cas nram qab teb no xwb lauj. Ces tub Kim ces twb noj tshuaj ces tub Kim twb tau tag lub neej txoj sia rau nram teb no na. Ces thaum no ces tsuas yog hais tias lawv ces tsuas tau lub quaj cuag cas xwb lauj, tu siab kawg li nkaus na. Ces lawv thiaj coj tub Kim lub cev coj los ua dab ua qhua ces lub sij hawm thaum uas lawv coj Kim lub cev los ua dab ua qhua no mas Nkauj Sua nws kuj paub thiab, tiam sis mas Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv ces yeej muab Nkauj Sua kaw tuag nthi hauv txaj xwb na. Ces yeej tsis pub Nkauj Sua tawm tuaj mus saib tub Kim li ntag, vim rau qhov lawv ntshai tsam ib pliag ho yuav muaj teeb meem cas rau Nkauj Sua thiab. Ces Nkauj Sua ces tsuas yog tau lub quaj quaj tso hauv txaj tib ywm xwb na. Ces lawv twb muab Kim lub cev coj los ua dab ua qhua tau peb hnub ces thiaj coj mus zais rau tom hav zoov lawm. Ces tom qab ntawd ces kuj yog hais tias Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv kuj yog txhawj Nkauj Sua kawg nkaus thiab. Nkawd thiaj li tau mus hu ib tug txiv neeb na, tuaj ua neeb ces tuaj muab Nkauj Sua caiv thiab muab Nkauj Sua hloov npe tag li los. Ces lawv thiaj muab Nkauj Sua lub npe hloov ua Nkauj Mim no na. Ces tom qab no ces Nkauj Sua lawv lub npe thiaj li lawv thiaj tsis muab hu ua Nkauj Sua ces lawv thiaj muab hu ua Nkauj Mim los tas li lawm xwb. Ces twb nyob los tau li peb lub hlis dhau mus lawm na, uas yog kuj tsis muaj dab tsi txawv txav thiab. Tiam sis ua cas nyob rau hmo ntawd ces Nkauj Sua txawm ua ntaus ib tug kub hnyiab ntag lauj. Ua cas Nkauj Sua txawm nqa ib txhia txhuv tuaj mus khaws ntxhib rau nraum zoov na. Cas Nkauj Sua txawm pom ua cas Kim los tib tug ua cas nram txoj kev uas los nram lawv ntug zos los ntag. Mas Kim los tib tug mas zoo zoo nraug na, luag ntxhi los pem Nkauj Sua xwb ntag. Kim mas yeej ntsia ntsoov rau Nkauj Sua thiab los tib tug zoo nraug ntxiag uas yog thaum Kim txawm muaj txoj sia nyob es Nkauj Sua thiab Kim nkawd nyob ua ke ntawd na. Ua cas Kim txawm los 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 ti nkaus ntawm Nkauj Sua ces Kim thiaj hais rau Nkauj Sua tias, Nkauj Sua, koj nyob ntawm no xwb los? Ua cas kuv nrhiav koj ntev ua luaj kuv nrhiav tsis tau koj li. Thaum no ces Nkauj Sua ntsia ntsoov no ua cas yog Kim thiab lauj. Mas Nkauj Sua mas nco Kim tiag tiag li na. Ces Nkauj Sua thiaj tso plhuav vab txhuv ces sawv tsees mus qawm lias Kim ces quaj rau Kim lauj. Ces thaum no ces Kim thiaj hais rau Nkauj Sua tias, Tsis txhob quaj, kuv twb los nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob na, ua li koj puas kam nrog kuv mus? Thaum no ces Nkauj Sua tsuas hais teb tau hais tias, Kam mas no xwb na. Ces thaum ntawd ces ua cas Kim txawm coj kiag Nkauj Sua mus kiag ntawm ntag lauj, ces coj Nkauj Sua mus kiag rawv nram qab zog na. Ces sij hawm ntawd ces Nkauj Sua thiaj tsim dheev hauv dab ntub npau suav los ces thaum ntawd ces twb yuav kaj ntug lauj. Yog Nkauj Sua txawm xav xav tias, Ab, ua cas twb tau ob peb lub hlis dhau mus no ua cas ho lam ntaus ib tug kub hnyiab pom nws tus hluas nraug los ua li ntawd rau nws ne no ces nws kuj tsis tham rau nws niam thiab nws txiv thiab os. Vim rau qhov tias kuj yog tias Nkauj Sua nco nco Kim ces nws kuj tsis xav qhia nws niam thiab nws txiv thiab mas. Ces twb los nyob tau li peb plaub lub hlis tom qab no thiab, ces muaj ib hnub ces Nkauj Sua thiaj li mus ua teb ib leeg pem Nkauj Sua daim teb lauj. Mas nyob rau pem Nkauj Sua lawv daim teb mas kuj yog hais tias muaj ib txoj kev no yom, mas txoj kev ntawd mas tuaj rau, mus rau ntawm Nkauj Sua lawv lub zos thiab mus rau sab nraum ub mas muaj Hmoob ib lub zos nyob puag nraud na. Mus kev ko taw li ib hnub tsaus ntuj ntais na kuj yog hais tias deb kawg thiab. Tiam sis mas kuj yog hais tias lawv txoj kev mas kuj yog tuaj ncaj qha hauv Nkauj Sua lawv daim teb thiab. Ces hnub ntawd kuj yog hais tias Nkauj Sua mus ua teb ib leeg rau pem teb ces, mas lub caij ntawd mas kuj yog lub caij uas cov nplej tab tom txij nkaus hauv caug ntawd na. Ces Nkauj Sua thiaj li tau mus kuam cov nroj thiab luaj nroj nplej na. Ces Nkauj Sua thiaj li ua teb thaum uas twb yuav tav su ntawd. Ua cas tseem muaj ib tug tub hluas Hmoob los tuaj nraum lub zos sab nraud tuaj. Ces nws tuaj tuaj txog ntawm daim teb ntawd ua cas nws tseem ntsia na has ua cas nram nrad ho muaj ib tug hluas nkauj ua teb ib leeg nrad xwb. Nws thiaj tias, Ab, sim mus saib tus hluas nkauj nrad seb puas zoo nkauj tuaj tham. Mas tus tub hluas no mas yeej yog nws tuaj nrhiav hluas nkauj tham xwb os. Ces nws tuaj txog na has ua cas tseem pom Nkauj Mim los yog nyob ua teb ib leeg ntawd. Ces nws thiaj hais tias, Nyob zoo hluas nkauj, nej ua teb los? Thaum ntawd ces Nkauj Mim thiaj li tsa hlo ntsej muag mus saib na ua cas kuj yog ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag thiab na. Nws thiaj teb rau tus tub hluas tias, Peb ua teb os, nej mus dab tsi na leej nus? Thaum no ces tus tub hluas ntawd thiaj tias, Os, twb yog kuv tuaj nraum lub zos sab nraud tuaj na, kuv tuaj saib peb ib tug phauj nraum no thiab tuaj yos tham hluas nkauj xwb tiag. Thaum no ces Nkauj Mim thiaj tias, Os, zoo mas no ces Nkauj Mim thiaj nug tus tub hluas tias, Koj lub npe hu li cas ne? No ces nws thiaj teb rau Nkauj Mim hais tias, Kuv lub npe hu ua Nuj Ntsais no. Thaum no ces Nuj Ntsais ntsia Nkauj Mim mas Nuj Ntsais mas nyiam Nkauj Mim tshaj plaws ne, vim yog hais tias Nkauj Mim yog ib tug hluas nkauj uas loj thiab lub cev mas xoob xais zoo nkauj ntxiag. Nuj Ntsais thiaj hais tias, Hluas nkauj, ua li koj puas tau muaj hluas nraug thiab tus hlub swm siab na? Thaum no ces Nkauj Mim kuj yog hais tias, hais rau Nuj Ntsais hais tias tsis tau muaj. Thaum no mas ua rau Nuj Ntsais zoo siab kawg nkaus. Nuj Ntsais thiaj hais tias, Yog li no ib chim kuv tuaj nrog koj txuas lus puas tau thiab? Nkauj Mim thiaj ncaws ncaws hau tias, Tau mas. Thaum ntawd ces Nuj Ntsais tseem hais ob peb los li no rau Nkauj Mim xwb ces Nuj Ntsais thiaj li tau tawg ko taw los tom lawv lub zos ua ntej lawm na. Ces nyob rau sij hawm thaum tsaus ntuj xwb lauj, Nuj Ntsais nws thiaj li tau tuaj nrhiav tau Nkauj Mim lub tsev ces nws thiaj tau tuaj nrog Nkauj Mim nyob. Ces thaum Nuj Ntsais tuaj txog los kuj tom thawj Nkauj Mim tawm tuaj nqa taws thiab os. Ces Nkauj Mim tawm tuaj nqa taws ces Nuj Ntsais thiaj tias, Nkauj Mim, koj tuaj nqa taws los? Thaum ntawd ces Nkauj Mim pom dheev Nuj Ntsais ces Nkauj Mim thiaj li, Au, koj tuaj los? Nkauj Mim thiaj hais rau Nuj Ntsais tias, Tos kuv nqa taws mus cia hauv tsev tso, kuv mam tawm tuaj nrog koj hais lus. Ces Nkauj Mim thiaj nqa taws mus cia hauv tsev ces Nkauj Mim thiaj tawm tuaj nraum zoov no thiab lawv kuj rauv tau ib lub qhov cub nte rau nraum sab nraum zoov no thiab na. Ces kuj yog hais tias Nuj Ntsais thiab Nkauj Mim nkawd nyob nraum zoov no sib tham, ua cas nkawd nyuam qhuav sib tham li haj tsam li kaum tawm nas this xwb ntag lauj, ua cas tseem hnov aub tom tom puag nram qab zos los no. Aub mas tom cuag cas ntsia ntsoov puag nram qab zos los xwb lauj. Mas Nkauj Mim lawv mas kuj muaj ob peb tug aub thiab os. Mas cov aub mas tom ntsia ntsoov nrad mas tom pos tw nthoob xwb no. Ua cas aub tseem tom tom ib pliag haj tsam li 5 nas this tej ntawd thiab ntag. Ua cas Nuj Ntsais thiab Nkauj Mim nkawd nyob nyob ntawd ua cas tom nco kiag xwb ntag lauj. Tsis muaj leej twg tib txawb ib lub pob av tuaj na, tshuaj pauj kiag ntawm Nuj Ntsais thiab Nkauj Mim nkawd ib sab ntawd ntag. Ces Nuj Ntsais thiaj xav tias yog dab tsi ne. Nuj Ntsais thiaj li kav kiag teeb saib no ua cas yog ib lub pob av kuj loj tsawv thiab na. Ces thaum no Nkauj Mim pom dheev kiag no ces Nkauj Mim kuj uas yog hais tias siab poob nthav thiab ntag lauj. Ua cas leej twg lam txawb ib lub pob av no tuaj rau wb ne? Thaum no ces kuj yog hais tias Nuj Ntsais nws kuj yog tuaj kev deb tuaj ces nws kuj tsis tau paub dab tsi thiab. Ces nws kuj tseem xav hais tias ntshe yog Nkauj Mim cov hluas nraug es tuaj txog pom Nuj Ntsais nrog Nkauj Mim nyob es nws ntshe lawv khib khib es lawv txawb pob av tuaj xwb. Ces nws kuj tsis hais dab tsi thiab, nws kuj tseem hais tias, Ua cas lam muaj ib lub pob av poob no ne? Ntshe koj cov hluas nraug txawb tuaj wb pob. Thaum no ces Nkauj Mim kuj hais tias, Kuv tsis muaj hluas nraug na. Thaum no ces Nkauj Mim twb muaj ntsis ntshai lawm os. Ua cas nkawd tseem nyob nyob ib pliag ntawd xwb ua cas rov qab txawb kiag ib lub tuaj thiab ntag lauj. Tshuaj pauj kiag ntawm ntawd ib sab ntawd thiab, mas tej no mas txawb lub loj zog lawm os. Ces thaum no ces Nkauj Mim ces ntshai kawg nkaus li lauj. Nws txawm xav tias, Au, tej no mas ntshe tsam ib pliag yog nws tus qub hluas nraug Kim los thab nkawd xwb no lauj. Ces thaum no ces Nuj Ntsais kuj yog hais tias, Nkauj Mim, puas yog hais tias koj muaj hluas nraug lawm es lawv thiaj txawb pob av li no rau wb? Thaum no ces Nkauj Mim ces yeej tsis teb Nuj Ntsais li na. Nkauj Mim thiaj hais rau Nuj Ntsais hais tias, Nuj Ntsais, wb cia li mus hauv peb tsev, wb mam mus sib tham hauv peb tsev lawm xwb os, nyob nraum no tsis tau luag li. Thaum no ces nkawd thiaj li tau nkag mus hauv Nkauj Mim lawv tsev thiaj mus nyob hauv lawm xwb na. Ces ua cas nkawd tseem nyob nyob hauv xwb ua cas tib pliag xwb kiag xwb ntag lauj, ua cas tseem hnov ib lub suab txiv neej na hu kiag nraum Nkauj Mim lawv qab mus kaum tsev hu tuaj kiag ntag, hais tias, Nkauj Sua, Nkauj Sua, tawm tuaj nraum no kuv hais koj. Tseem hais tej lub suab laus ntxhawv no sab nraum mus kaum tsev tuaj ntag. Ces thaum no xwb ntag lauj, Nkauj Sua thiaj txawm hais tias, Koj yog leej twg os? Thaum no ces tsis teb li, ntsiag to lawm xwb na. Ces nyob nyob ib pliag nkawd tseem sib sib tham thiab, ua cas tos nco ces rov qab hu kiag ntag na, hu tib lub suab laus ntxhawv thiab txias siab ntsuav hais tias, Nkauj Sua, tawm tuaj rau no es kuv hais koj na has. Tseem hais ob peb lub teg li no tuaj rau Nkauj Sua nkawd na. Ces Nkauj Sua mloog mloog, cas khwv lub suab no twb yuav paub ne. Ces nkawd mloog mloog ua cas rov qab hais kiag ob peb suab ntxiv thiab ntag lauj, hais tias, Nkauj Sua, tawm tuaj nraum no es kuv hais koj na has. Thaum no ces Nkauj Sua mloog tseeb tseeb na ua cas muaj ntsis khwv Nkauj Sua tus qub hluas nraug Kim lauj. Yus no ces Nkauj Sua paub tias, o, ces tus nraud ntshe yog Nkauj Sua tus qub hluas nraug Kim lawm lauj. Ces Nkauj Sua mas ntshai tshaj plaws li no, Nkauj Sua ces ib ce ces tshee hnyo xwb ntag. Tiam sis mas nws kuj tsis muaj cuab kav yuav qhia nws tus hluas nraug uas Nuj Ntsais no thiab os. Ces thaum no Nuj Ntsais mloog mloog ces Nuj Ntsais thiaj tias, o, Ntshai tus hluas nkauj no nws muaj hluas nraug lawm, mas nws thiaj hu no, tiam sis ua cas yuav hu tau tib lub suab txias zias no xwb. Mas kuj yog tias Nuj Ntsais nws kuj muaj qhov xoom xais, saib Nkauj Sua tus yeeb yam los cwj pwm mas kuj yog Nkauj Sua ntshai kawg nkaus. Ces thaum no ces kuj yog Nuj Ntsais nws kuj hais tias xav tej qho tej yam uas tsis zoo uas yog ntshai kawg thiab na. Ces thaum no Nkauj Mim thiaj hu rau Nkauj Mim txiv thiab niam nkawd hais tias muaj leej twg hu hu sab nraud tuaj. Ces Nkauj Mim niam thiab Nkauj Mim txiv nkawd thiaj li nthe nthe hais tias yog leej twg nyob sab nraud ko ces kom kav tsij mus tsev na, peb tej laus tsis zoo tsaug zog. Txawm cem cem li no ces ua cas txawm ntsiag to lawm. Ces hmo ntawd ces Nuj Ntsais txawm nrog Nkauj Mim nyob ua ke ib pliag ntawd xwb ces Nuj Ntsais kuj tias o hmo no tuaj tsis zoo hmo ces Nuj Ntsais thiaj rov qab los mus pw ntawm Nuj Ntsais lawv tus phauj lawm na. Ces hmo ntawd kiag xwb ntag lauj, ces thaum Nkauj Mim los pw saum txaj ces Nkauj Mim txawm pw, Nkauj Mim txawm ntaus ib tug kub hnyiab na. Ces Nkauj Mim pw ces Nkauj Mim tseem npau suav tias Tub Kim rov qab los thiab na. Mas tej no mas Tub Kim los mas Tub Kim tsis los tib tug zoo nraug na. Tub Kim los mas tib tug nyiag mas lwj tsis lwj, los mas tib tug qaib dob qaib de na. Los txog ces Tub Kim txawm los hais tib tug npau taws vog rau Nkauj Mim no lauj, hais tias ua cas Tub Kim mus tsis tau ntev no xwb, Nkauj Mim txawm siab phem ua luaj txawm siv mus tham hluas nraug tshiab muaj tus tshiab lawm thiab. Mas Nkauj Mim mas siab phem heev, tsis nco txog Tub Kim nkawd tej lus cog thaum uas Tub Kim nkawd mus cog saum roob no cas. Thaum ntawd ces Nkauj Mim ces pom Tub Kim li no xwb ces Nkauj Mim ces twb teb tsis tau ib los li cas rau Tub Kim na. Ces Tub Kim txawm ho hais tib tug npau taws vog li ntawd ntag ces Tub Kim thiaj hais tias, lub nplhaib uas kuv muab rau koj coj uas thaum wb mus cog lus saum roob saud na, ua cas koj tseem sim muab hle thiab? Ces Tub Kim thiaj muab kiag lub nplhaib ntawd rau kiag Nkauj Mim na lauj. Ces Tub Kim thiaj tsawv nkaus kiag Nkauj Mim sab tes ntag, thiab muab kiag lub nplhaib coj kiag rau Nkauj Mim sab tes tias, lub nplhaib no yog lub nplhaib wb tau muaj kev cog lus, koj kav tsij muab coj twj ywm no. Ob lub hlis tom qab no mas kuv los coj koj nrog kuv nyob thiab los ua kuv poj kuv sev. Thaum ntawd ces Tub Kim hais tib tug npau taws vog no na ces Tub Kim thiaj li tau muab lub nplhaib uas thaum ub uas Tub Kim muab rau Nkauj Sua ntawd coj. Ces thaum no ces Nkauj Mim mas ntshai tsis ntshai lauj. Nkauj Mim ces tsuas tau tib lub tias ib ce txhav tag hais tsis tau ib lo lus na, rau qhov pom Tub Kim li ntawd ces ntshai dhau lawm. Ces thaum no ces Tub Kim rov qab mus tib tug niag qaib duab qaib de rov qab thiab ntag lauj. Ces Nkauj Mim ces tsim dheev hauv dab ntub npau suav los na. Ces Nkauj Mim mas tawm ib ce hws lug xwb ntag. Nyob rau tag kis ntawd ces Nkauj Mim uas yog tsim los ces kuj yog hais tias Nkauj Mim ntshai kawg nkaus thiab. Ces Nkauj Mim nws thiaj tau sawv los tham qhia tej no rau Nkauj Mim niam na. Ces kuj yog hais tias ua rau Nkauj Mim niam txhawj kawg nkaus thiab. Ces nyob tau peb hnub tom qab xwb ces kuj yog hais tias Nkauj Mim niam thiaj li rov qab mus hais tau kiag ib tug txiv neeb na. Tej no mas mus hais cov txiv neeb ua neeb leej leej xwb ntag. Thiaj mus hais tau ib tug txiv neeb tuaj ua neeb muab Nkauj Mim quas dua na. Ces tej no ces lawv thiaj ua ib thaj neeb hnyav na, ua ib thaj neeb hnyav tshaj plaws thiab muab Nkauj Mim hloov dua kiag npe dua tshiab thiab os. Ces thaum no ces lawv muab Nkauj Mim lub npe coj los hloov ua Maiv kiag no na, tsis muab hu ua Nkauj Mim thiab os. Thaum no ces Nkauj Mim lub npe rov qab muab hloov los ua Maiv ces txij hnub ntawd los ces lawv muab kiag Nkauj Mim lub npe hu ua Maiv los kiag lawm xwb ces tsis muab hu Nkauj Mim li thiab na. Ces kuj yog hais tias Nkauj Mim tau zoo nyob los tau li ob lub hlis tom qab no thiab na, kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces thaum ntawd ces twb yog hais tias Nuj Ntsais twb yog tuaj tham Nkauj Mim tau ntev tsawv lawm thiab lauj. Ces nyob rau muaj ib hmo ntawd ces kuj yog hais tias Nuj Ntsais rov qab tuaj nrog Maiv nyob ntag lauj. Ces tuaj nrog Maiv nyob, nyob rau hmo ntawd ces Nuj Ntsais yeej xav hais tias hmo ntawd yuav tuaj coj Maiv mus ua Nuj Ntsais poj niam ntag. Ces hmo ntawd Nuj Ntsais txawm tuaj ces txawm tuaj nrog Nkauj Mim nyob nyob haj tsam li tav caij li 8 moos 9 moos ntawd xwb na. Ces Nuj Ntsais txawm coj Nkauj Mim los yuav kiag lawm lauj. Ces los rau kiag hmo ntawd xwb ces Nkauj Mim los yuav Nuj Ntsais lawm lauj. Ces thaum no ces Tub Kim uas yog tus Nkauj Mim tus qub hluas nraug ntawd tuag ntawd los nrhiav tsis tau Nkauj Mim li na. Ces thaum no ces Tub Kim nrhiav tsis tau Nkauj Sua ces Tub Kim thiaj li rov qab los ua npau suav rau Tub Kim tus npawg Lwb na. Ces nyob rau muaj ib hmo ces npawg Lwb thiaj npau suav hais tias Tub Kim los na. Tub Kim los mas tib tug zoo nraug xwb los. Ces Tub Kim los txog ntawm npawg Lwb tsev ces ua cas tseem hnov Tub Kim hu hu npawg Lwb ces npawg Lwb txawm taug tsev tuaj mus saib na, ua cas yog Tub Kim uas yog nws tus phooj ywg thaum ub ntawd. Ces nws thiaj hais rau, Ub npawg, koj mus dab tsi los? Tub Kim thiaj teb rau npawg Lwb hais tias, Ub npawg Lwb, kuv tuaj nrhiav kuv tus hluas nkauj Nkauj Sua na, ua cas nim no kuv xyov lawv muab Nkauj Sua mus tso qhov twg cas kuv nrhiav tsis tau Nkauj Sua li lawm. Ces thaum no ces Tub Kim tus npawg Lwb nws thiaj hais tias, Ub, Nkauj Sua ces kuj tseem nyob nram lawv lub tsev nrad xwb, mas nim no mas lawv muab Nkauj Sua lub npe tis hu ua Maiv no, nws tsis hu ua Nkauj Sua lawm, mas tus hu ua Maiv mas yog Nkauj Sua ntag, koj sim mus saib nram tsev nrad seb puas pom mas no ces Tub Kim thiaj li hais tias, Ub, lawv muab tis hu ua Maiv no los no ces Tub Kim txawm hais no rau Tub Kim tus phooj ywg Lwb los tus npawg Lwb ntawd xwb ces Tub Kim thiaj rov qab mus lawm os. Ces nyob rau hmo ntawd ces Tub Kim tus npawg Lwb tseem npau suav pom Tub Kim li ntawd na. Ces ntshe hmo ntawd kiag xwb ces Tub Kim twb los nrhiav tau Maiv lawm na. Twb los nrhiav rov qab pom Maiv ces, tiam sis mas Maiv tus hluas nraug uas Nuj Ntsais ntawd twb coj Maiv mus os. Ces thaum no ces Tub Kim twb los nrhiav tau Maiv lawm os. Thiab sij hawm ntawd ces yog Maiv twb mus yuav Maiv tus txiv uas Nuj Ntsais lawm na. Tab sis mas ntshe Tub Kim twb pom nkawd ces Tub Kim twb raws nkawd mus rau tom Nuj Ntsais lawv tsev na. Ces nkawd twb sib yuav los tau nyob ntawd hmo ntawd kiag na, ces kaj ntug ces hmo thib ob kiag xwb ntag, ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag lauj, ua cas Nuj Ntsais thiab Maiv nkawd tseem pw pw saum txaj na has, ua cas hmo ntawd ua cas aub tom tom puag nram qab zog los na. Mas tom haib tiag tiag, tom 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 tom, sib tsaug zis los rau ntawm Nkauj Mim los yog Nuj Ntsais lawv tsev lawm xwb ntag. Ces tom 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 los txog ntawd ces ib chim ntag lauj, ua cas tseem hnov ib lub suab mas mus kev mas nrov tib toog tib toog xwb ntag los. Mas mus nkaus cov neeg rau khau raj loj loj ntawd na, es mus kev mas khib khlauj khib khlauj ntawd xwb no, mas mus tib tug qeeb tsawv qeeb tsawv os. Mas tsuas hnov hais tias tib khlauj khib khlauj khib khlauj, mas tib toog ntawd mas khwv hnov leej twg mas ua pa loj loj no, mus nkaus ib txhia nyuj los ib txhia twm ua pa hawb laws ntawd xwb ntag. Tab sis mas nkawd kuj tsis xav tias yog dab tsi thiab, nkawd xav tias ntshe yog tej npua los yog tej dab tsi, tej nyuj tej twm nyob sab nraud xwb. Ces ib pliag ntag lauj, ua cas tseem los hnov ntxhi ntxhi ntawm Nkauj Mim nkawd lub txaj na, sab nraud tuaj, tseem los ntxhi ntxhi hais tias, Maiv, koj puas nyob hauv ko? Tseem los ntxhi ntxhi li no na, hais tib tug mas suab laus ntxhaws ho, tib tug mas hais lus qeeb tsawv na. Ces thaum no ces Nkauj Mim tus txiv Nuj Ntsais kuj hnov thiab Nkauj Mim nkawd tseem hnov na, rau qhov tias nkawd twb tsis tau tsaug zog. Ua cas tseem los ntxhi ntxhi ntawd thiab hais ob peb lo tias, Maiv, tawm tuaj rau no kuv hais koj no na. Kuj tseem hu hu li no tib si mas hais tib lub suab laus ntxhaws xwb na. Ces kuj yog hais tias Nuj Ntsais thiab Maiv nkawd kuj yog tias tau ceeb thiab, ua cas yuav hais txawv ua luaj li. Ces Nuj Ntsais thiaj li nthe hlo tias, Koj yog leej twg na? Maiv yog kuv poj niam na, yog koj tsis xav tau plaub tau ntug ces koj cia li rov qab mus tsev os, tsam ib pliag koj tau plaub tau ntug ces ua plaub ua ntug rau koj na. Ces ntsiag to los ntag. Ua cas nyob li ib pliag li 2 nas this ntawd xwb, rov qab hu dua kiag ntag lauj. Tej no mas hu npau taws tsawv lawm na, nws hu na tias, Maiv, tawm tuaj nraum no na has, kuv hais koj na has. Tseem hais kiag li no thiab na. Ces thaum no ces Maiv mloog mloog ces yog, zoo nkaus yog Maiv tus qub hluas nraug Kim nws lub suab lauj. Ces ntshe thaum no ces Maiv mloog tau ces Maiv thiaj tias, ntshe tus nraud ntshe yog Maiv tus qub hluas nraug uas yog Kim ntawd lauj. Thaum no ces Maiv khawm nkaus Maiv tus txiv ces tsuas yog tias kauv pam taub hau xwb na. Ces hu hu ces tsis hnov teb ntag lauj. Ces thiaj li ua cas tos hnov yog cia w kiag av tuaj saum lawv lub tsev no nrov zuaj no na. W kiag ib tsuag av mas loj tsis loj tso kiag saum lawv lub tsev no ces tsuas hnov tias cov av ntawd mas poob zig zuag zig zuag zig zuag poob tib tauj hauv av xwb ntag na. Ces nyob kiag tib pliag ntawd ces rov qab hnov ntag lauj, txawb kiag lub pob av mas loj tsis loj kaj rau saum lawv lub tsev xwb na. mas tsuas hnov tias lub pob av ntawd mas ntog du dam no poob nthav av mas nrov poog xwb ntag. Ces nyob ib pliag ntawd thiab ntag lauj, ua cas tseem rov qab los ze ze ntawm lawv sab mas kaum tsev mas los tsuj mas mus nkaus ib tug neeg rau khau raj loj loj xwb na, kij klauj kij klauj, maj mam mus tib tug qeeb tsuj tsawv na. Ces nkawd tseem nyob nyob hauv txaj mloog mloog ib pliag na ua cas tseem hnov ua ua pa ze ntawm nkawd pob ntseg tuaj xwb ntag lauj, mas hnov ua pa mas hawv lawg tuaj xwb ntag na. Mas thaum uas ua kiag ib txhia pa tuaj mas tsw lwj iab khoob xwb na. Ces thaum no ces nkawd tsis tau luag li lauj. Maiv thiab Maiv tus txiv nkawd ces ib nyuag ntshai kawg nkaus na, ces nkawd thiaj li tau hu nkawd niam pog txiv yawg hais tias ua cas lam hnov tej xwm txheej los suab xwm txawv sab nraud tuaj no. Ces Maiv pog, Maiv niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li tau tawm mus xauj na, mus sab nraud ua cas tsis muaj dab tsi li no na. Twb tsis muaj dab tsi li, ces nkawd thiaj rov qab los, nkawd thiaj tias twb tsis muaj dab tsi ne. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuj yog hais tias los thab Maiv nkawd li ntawd xwb os, ces twb yuav kaj ntug lawm thiab. Ces tag kis ces Maiv nkawd thiaj tham qhia li no rau nkawd niam pog txiv yawg na, ces kuj yog tias ua rau lawv ntshai kawg nkaus thiab. Ces Maiv niam pog txiv yawg kuj tias, Nyaj tsis muaj dab tsi, cia ob peb hnub no mam mus hu txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib Maiv nkawd no ces kuj yog tsis tau mus hais neeb tuaj ua neeb saib nkawd thiab no mas. Ces nyob rau hmo tom qab kiag xwb ntag lauj, ua cas tas caij kiag haj tsam li noj hmo tag nrho nce chaw pw thiab na. Uas yog sij hawm thaum uas twb yog lub tav caij uas 8 moos 9 moos ntawd mus no na. Ces aub mas rov qab tos tos puag nram qab zog lauj, aub mas tos tiag tiag lauj. Thaum uas Mim thiab Maiv thiab Maiv tus txiv nkawd pw saum txaj hnov aub tos tos ces Maiv siab ces twb ua vaj ua fwv ho twb yog tias twb ntshai ntshai li na, rau qhov tias aub tos tos los tsis tau luag thiab. Ces twb yog hais tias aub tos ntev tsawv lawm ces tos tos los txog kiag ntawm lawv qab vaj tsib taug ntawd dua xwb ntag lauj. Ua cas tib pliag ntawd ua cas tseem rov qab hnov zoo li mus mus kev no na, kij kauj kij kauj ho tib tauj tib tauj ntawm ntawd no na. Ua cas tsuj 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 sab nraud mas tsuas yog hnov tias kij kauj kij kauj ho mus tib tug niag txhav ntsuj txhav ntsees xwb no. Ces ib pliag ces tseem rov qab los ntxhi ntxhi ntawm qhov tsev ntag lauj. Hais rau Maiv tias, Maiv, tawm tuaj lawm txog sij hawm es kuv coj koj mus nrog kuv nyob os. Hais li no rau Maiv ntag lauj. Hais tib tug mas siab txias zias no ob peb suab sab nraud tuaj no. Ces thaum no ces Maiv thiab Maiv tus txiv nkawd ces yeej tsis tau luag hais tias yuav ua pa li na, mloog ntsoov xwb na. Tsuas hais ob peb lwm ntawd no lauj, ces tsis hnov teb li lauj. Ces thaum no ces tus hais sab nraud ces tseem npau taws ntag lauj. Nws thiaj li rov qab hais ib suab hais tias, Maiv, tawm tuaj nraum no na has. Nws tseem nws hais hais ob peb suab no yeej tsis hnov Maiv nkawd teb li ces nws npau taws no. Ces kuj yog tias tus hluas nraug Kim ntawd nws npau taws ces nws thiaj li diaj Maiv lub tsev no. Ua cas nyob nyob no ho ua cas tos nco lawv lub tsev mas tseem hnov tej ntawd mas hnov qij qej qij qej no tej nthab tsev na, hnov qij qej qij qej ho kwv lub tsev ua zog koog ntag lauj. Ces thaum no ces Maiv nkawd ntshai lauj. Maiv nkawd ntshai ces nkawd tseem hu kiag rau nkawd niam pog thiab txiv yawg na. Ces nkawd niam pog txiv yawg mas kuj hnov thiab thaum no na, ua tias cas lub tsev lam nrov nrov qij qej no na, hais tias ua cas lub khwv lub tsev tso co no na. Ces niam pog txiv yawg nkawd thiaj sawv los taws teeb ces ua li cas? Ces nkawd txawm qhia tias hnov li no no ces niam pog txiv yawg nkawd kuj los ntuas thiab hais rau dab vaj dab tsev tias kom pov hwm pov yawm lawv tsev neeg tsis pub kom dab phem dab qus los txeem tau lawv tej tsev no na. Ces kuj hais no tag ces kuj rov qab mus pw lawm thiab. Ces nyob nyob li ib pliag ntawd xwb na, ces thaum lawv pw pw thaum ib tag hmo xwb os, ces ua cas tseem rov qab hnov los li no lauj. Rov qab los tsuj tsuj mus kev mus kij klauj kij klauj sab nraud thiab na. Kuj yog tias kuj los hem Maiv nkawd heev kawg thiab. Nyob nyob ib pliag ntawd ua cas tseem rov qab los hnov ntxhi ntxhi ntawm mus kaum tsev ntag lauj. Tseem hnov los hais lus kiag ntawm mus kaum tsev tias, Maiv, tawm tuaj nraum no txog sij hawm es tsam ib pliag lig lig es wb mus tsis ncav, tawm tuaj nraum no kuv hais koj. Hais li no rau Maiv ces yog li lauj, Maiv mloog ces yeej yog Maiv tus qub hluas nraug Kim lub suab ntawd li lauj. Ces thaum no mas Maiv mas ntshai tsis ntshai li, ib ce mas tshee hnyo xwb ntag. Ces nws hu hu Maiv kom tsis teb li ces ib pliag ces rov wb av dua thiab ntag lauj. Zuaj tuaj saum lawv mus qaum tsev no mas tsuas hnov mas cov av mas poob mas tib tib taub taub qhov txhia qhov chaw na. Ces kuj yog tias los ua ua li ntawd ces kuj kaj ntug lawm thiab os. Ces rau yav kaj ntug ntawd ces kuj yog hais tias Maiv nkawd ntshai kawg li na. Ces Maiv nkawd thiaj tau mus tham qhia lawv ib tug hlob ne. Ces lawv tus hlob nws thiaj hais tias yog hais tias pheej hnov hnov tej yam li ko ces kom Maiv nkawd ho mus lawv dab seb ua li cas. Mas nyob rau thaum ub lawv nyob rau lawv ib lub qub zog mas lawv muaj ib tug phauj, ces kuj yog ntsib tej yam ua no thiab ces nws kuj yog tias mus lawv dab mus ntseeg kev cai tshiab ces kuj yog tias tsis hnov tus ntawd los ua cas rau lawv thiab. Ces txawm tham tham li no rau Maiv nkawd ces Maiv nkawd thiaj tias, Ob, yog tias muaj li ko ces ntshe wb yuav mus coj kev cai tshiab li cas lauj. Ces thaum ntawd ces Maiv nkawd thiaj li mus na, mus coj kev cai tshiab ces mus thov lawv ua dej rau hauv. Thaum nkawd mus coj kev cai tshiab no ces muaj kuj qoos lawm thiab os. Muaj hais ces kuj yog hais tias tsis muaj dab tsi thiab na, kuj yog ntsiag to ces kuj yog hais tias Kim los nrhiav tsis tau Maiv lawm thiab. Ces nkawd twb los coj kev cai tshiab no tau nyob tau li, kuj los nyob tau xya yim xyoo no thiab os. Ces kuj hais tias tsis muaj dab tsi li na. Ces tam sim no ces muab hais ces Maiv nkawd yeej noj qab nyob zoo tsis ntsib dab tsi na. Ces Maiv tus qub hluas nraug uas Kim ntawd yeej los nrhiav tsis tau Maiv li os. Ces Maiv nkawd twb ua neej los los laus tom qab no na, ces nkawd txawm tau mam li tau tag lub neej txoj sia uas thaum nkawd twb los laus na. Ces nyob li yog li zaj ntawm no ces txoj xwm txheej ntawm no ces kuv kuj muab tham los xaus li no xwb. Yog li no thaum kuv muab tham tag li no yog tias nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws yog nej ho nyiam thiab no, ces kuj thov nej ho pab kov like, kov share, thiab kov tiv tam rau kuv tshooj YouTube ntawm no thiab, phwj yuav pees kam las cais txhawb kuv lub dag lub zog uas kom kuv yuav mus nrhiav tej yam uas xwm txheej txaus txaus ntshai no muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Thiab tsis tas li ntawd los ib qho ntxiv, kom koj tus kheej kuj yog hais tias yuav yog thawj thawj tug uas thaum kuv tso kuv cov video los yog dab neeg tawm tuaj lawm, koj thiaj yuav yog thawj thawj tug uas tau pom thiab tau hnov kuv cov video, saib kuv cov video thawj thawj tug ntag. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.